Ndi madona dikirani. Ah, kwambiri ndikuthokoza, ndikuthokoza huibeni. Ndikuthokoza Honorable Kondowe, ndikuthokoza madina onse amene abwera pano kulandira mtsogoleri wa UTM kuno ku Blantyre. Tikuziwa kuti nthawi iyi inali nthawi yolira, talira, koma pano ndi nthawi yoti kuti tipange chipani, tipange chipani tonse, tigwirane manja, tipange chipani. Chipani ichichi ndi champhamvu kuposa kale. Ndiye panopa ndiye cho anthu takuthokozani poti mwabwera kuzalandira mtsogoleri wa chipani cha UTM. Chipani chathu chilipo cha mphamvu, mtsogoleri wathu ndi umeneyu. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Ndikupempha onse kupereka ule mtsogoleri wathu amene anatisiya. Tichite observe one minute silence. Chonde, tichite observe one minute silence. Tayambako. Mzimu wawo uuse mumtendere. Zikomo kwambiri. Ndithokoze kwambiri kuti mwandilandira chonchi. Choyamba, mundithandize kudabwa kuti Mulungu waloleranji mwana wa anthu osauka amene amavala makabudula awiri akhaki, thako nkumaoneka, wakhala vice president lero. Mundithandize kudabwa kunena kuti mwana wa anthu osauka amene amalondera mphale ya anthu kuti ampase ufa akaphike phala lopanda shuga, Mulungu lero wamusankha kama vice president. Ndifuna ndikuwuzeni ichi pano ndi pansewu, sitichedwa. A President Achakwera ndinakhala nawo pansi, iwo apo, ine pano, ndikunena kuti zimene malemu president wathu Achilima amanena zonse zija zikamutupanga ndi iwo tizichite. Palibe chifukwa chonena kuti tithawe. Achilima anati anthu azidya katatu, anthu alandira ngongole. Zimene zija zinanenedwa pakali pano sindinganene kuti Achilima ananena, anapita ndi zawo, temberero limenelo. Zimene zija ziyenera kutani kodi? Kuchitika. A President Achakwera nditawafunsa andiuza kuti, analankhula muchizungu, "Go for it," kuti ndizichite. Ndiye ndinayitana wa NEEF ndikumuuza kuna kuti ndikukupasa January, July ndi August, ndikukuuzani ndiyang'ane mwayang'ana Achakwera, mwezi wa July uno ndi August, zoti mulandira ngongole, mukhala ndi chakuti, mukhala ndi chakuti, mulandira ngongole. Ena Ngongole, ena ngongole alandira kuyambira next week. Ndikufuna ikamakwana August atiuze kuti alandira ndalama ndi angati. Accountant general namuitana mu ofesi mwanga, wandisimikiza kuti ndalama zilipo. Ndikuwuzani chimodzi, anthu ena ogwira ntchito mboma anazolowera kuchita zoyipa kwambiri. Kuwatuma kuti pangani izi, amangokhalira osapanga. Ndiye ndafuna kuti adziwe kuti a president andisankha kukhala vice president, ndiye asenda kwambiri. Mawu ndionena kuti magalimoto andandana apapawa, magalimoto awa sizoti ine ndizinyauda iyayi. Nkhani iyi ngati sitikuchitirani zabwino, magalimoto atikamadusa muzitukwana. Ineyo ndabwera kuzakuwuzani kuti zimene tinalonjeza, zimene sizithekazo, tilongosole sizinatheke chifukwa chani. Anthu akuvutika m'midzimu. Mawu ndipita ku Bangwe, ndipita ku Ndirande, ndiyenda ma township onse. Ndikukusimikizirani, Mulungu wakumwamba uyu, ngongole mulandira, chimanga mulandira. Ineyo kumene ndimakhala, nyumba yanga ili kuno kuchilimba. Ukana masiku chedwa kutani kucha. Pomaliza, ndipanga msonkhano, tilankhulana. Nditafunsa president Achakwera, wafunsa kuti izi zikukanika, izi zikukanika, andiuza kuti yo ulipo panga. Palibe chifukwa choti anamizire, tiyenera tipange. Amalawi akuvutika. Komanso ndikuwuzeni kuti mukawerenga Samuel wachiwiri chapter 16 verse 5, panali munthu dzina lake Simei. Simei amamutukwana Davide atakhala mfumu, anamutukwana. Ndiye ankhondo ache, Abisai wankhondo wa Davide, anafuna kuti akammenye Simei uja, akamuphe. Iye ananena kuti iye alisabwezere, musiyeni Simei atukwane. Ndiye mukaona anthu akunditukwana, akundipekera nkhani, muzingoti musiyeni Simei atukwane. Ndilibe nthawi yoyambana ndi anthu. Nthawi yanga ndikakoke zimene zili mchitukuko, anthu alandire. Palibe phindu lokhalira vice president ineyo, magalimoto wi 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 wi, anthu kumasauka. Komanso ndifuna ndikuwuzani kuti izizi izi izi analipo ena anakwera anazisiya. Ndizazisiya izi ngati sindipanga nanu bwino, simuzandilandira. Mupemphere kwambiri, mupemphere, chifukwa mdziko muno mwalowa satana woyipa. Anthu angokhala kumangopeka nkhani, kupeka nkhani, muzipa nkhani zambiri zina kundipekera ineyo. Chilima samayankha, inenso sindimayankha. Musiyeni Chimeyi atani kodi? Musiyeni Chimeyi atani? Pomaliza, azimayi akamaphika amaphika nsima. Pamene akuphika, ikafika kuti nthalo ija yatentha kwambiri, phala lina limadambuka kugwera pasi, lina kumuotcha azimayi. Koma mayi ngati ali ndi mphiko amasiya kuphika? Mphiko uli ndi ine, ndizingophika. Ofuna kulumpha muphalayo alumphe. Ofuna kulumpha muphala atani kodi? Mphiko uli ndi ndani? Ndizingophika kuti inu mudye. Ambuye akudaliseni. Nkhani siyoselewulana, ndimakhala manganya kwakufika umanganya iyayi. Ndabwera kunoko, ndiyenda, ndiyenda mpaka nakumangochi. Ine mwana wa mphawi, Mulungu wandipasa udindo wa vice president. Mudabwe kuti aChilima anandipasiranji u vice president, aChakwera andipasiranji u vice president. Ngati sindipanga nanu bwino, Mulungu akandimuthosa kwa masewera. Ndiye sindifuna kuti wina andijejemese ndikamabwera kuno kwa ineyo. Sindifuna kuti ndizibwera ndili manyazi chonchi. Ndifuna ndikupangireni zimene Mulungu andituma. Ambuye akudaliseni. Zikomo kwambiri.